Մեր Տէր Յիսուսի մահը կարելի է դիտել զանազան տեսանկիւններէ։ Աստուծոյ տեսանկիւնէն, խաչը այն տեղն էր, ուր լիովին բաւարարութիւն կը կատարուէր, որ սուրբ եւ արդար Աստուած կարողանար հասնիլ եւ փրկել մեղաւորները։ Աստուծոյ դատաստանին գահը կը դառնայ ողորմութեան աթոռ, որովհետեւ Յիսուս մեր յանցանքները կրեց։ Տէր Յիսուսի տեսանկիւնէն խաչը հնազանդութիւն է, քաղցր բոյրով, երբ ան ինքզինք զոհ մատուցանեց։ Հաւատացեալի մը տեսանկիւնէն Յիսուս մեր տեղը առաւ, ան որ անմեղ էր, տառապեցաւ մեղաւորին համար, միակը, որ պարզապէս չարչարուեցաւ անարդարին համար։ Սատանային տեսանկիւնէն Յիսուսի մահը երկու բան էր, թէ յաղթութիւն, Ծննդոց 3:15, եւ պարտութիւն, հիմա, օձին գլուխը ջախջախուեցաւ։ Աշխարհի տեսանկիւնէն Յիսուսի մահը ուրիշ բան չէ, եթէ ոչ դաժան սպաննութիւն մը։ Յովհաննու 19:16-էն 18-ը այսպէս կ'ըսէ. Այն ատեն անոնց ձեռքը տուաւ զանիկա, որպէս զի խաչուի։ Անոնք ալ առին Յիսուսը ու կը տանէին։ Յիսուս իր խաչը վերցնելով ելաւ Գագաթ ըսուած տեղը, որ եբրայեցերէն Գողգոթա կը կոչուի, հոն զանիկա խաչը հանեցին եւ անոր հետ ուրիշ երկուք ալ, ամէն մէկը մէկ կողմը եւ մէջտեղը Յիսուսը։